Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun uggwá hás program loiyóre házir ówa giyé. Zibá niki añárar FDMN or torfóttun, zibá niki Forcibly Displaced Person of Myanmar, yáni Bormattún bolazuri fargará diyé dé héndilla udún maincór buli hoói organization zibá kemottu goillé ítara uggwá aijja Rohingya koumor hala din, genocide or dinor maré uggwá entezam goijjé, hás gorí kemor usong goríyóre tarár torfóttun goijjé dé hínor babote hás goríyóre zainto sair. Foila sátor maré añárar mastor Kamal sáfor loiyóre añára onorar muntu házir óiyi. Ítara hás goríyóre zibá uggwá niki yiántun aijja uggwá program entezam goijjé híbare añára hon torika loiyóre ítara entezam goijjé ar tará foila sátor maré hotún olodi cúru goijjé ar hotún amma hótom óiye, yiánor babote zainto sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára DVR News channel ola beca beci welcome gorí, hon hotár uore hoilé, añára hoto mozlum báiyain, aziya fottí uggwá channel or bútottu uggwá channel, tar nam niki DVR channel or mazé añáre invite goríyóre ekkán interview gorár de yiánor mazé onorar beca beci cúkuriya gorómor. Aziya ekkán añárar beca beci ferecanir din. Din yián amma foila cúrur mazé añí ekkán introduce gorír ki, en hoilé añár nam óiye dé Kamal Hussain. Añí óiye dé mastor hísabe mastor Kamal hoilé beci beta sine maincé. Añí Mongdo uttore Cáh Bazar hoó dé zaga yiánor 2017 salor mazé añí eçakottú Bormaye bolazuri zulum goríyóre añára hodún mastori gorí dé iskulor mazé endilla fuain ói baade yó añára honikka basi no fari dé, kiyólla hoilé añárar identity ziyán asé Ruáingga, Bormar mazé 135 zat asé dé, inottú identity asé dé, tálla buli ítarattú honikkattú nela no foré. Añára Ruáingga hoiyóre ekkán identity añáráre accept no gorér dé yiánor harone añáráre Bangladecót duñrai di félaiyé, añára eçé aiyóre táikki, yar fore añáráre Bangladecór government e ekkán beci mehénnot duk goríyóre añáráre insaniyote hátire añáráre ekkán shelter diyé, shelter mazé añára yián mazé, Bangladecór zobinor mazé aramor sáte así. Yiánolla buli añára Bangladecór sorkarore beca beci cúkuriya gorír. Ar ekkán añárar ziyán ekkán humanitarian aid buli hoiyóre ziyán ekkán zoruroti añárar insanor hukukul hók hísabe ziyán niki añára háibolla, loibolla ziyán niki ekkán sui-suda gorí der, yiánor uore Bangladecór sorkarore beca beci cúkuriya. Toi aziya 7 bosóror anniversary genocide day zibá hoiyóre falon goijjí, íba añára 10tattú start di 12ta foijjonto céc goijjí, hotágan añár torfóttu hoito mone hoó. Ji, beca beci cúkuriya, one nizor forisogan diyé de yiánolla. Ar ekkán onora zibá niki demonstration goijjó, aijja 7 bosór ói giyé goi, Ruáingga ókkolore nizaibar honó hotá nái, nizaiyum tizaiyum buli hoi dhoilla bodhoilla nathok ókkol gorér tará, nizaiyum buli hoi bana ektiyar goré, duniyattún basibólla, hotáttún basibólla, endilla bana ektiyar goré. Toi onora demonstration aijja 7 bosór ói giyé goi, bibhinnottún dilor maré ocánti, demakor maré guccá endilla ói giyé de hálotor maré. Beca diya Ruáingga ókkole demand gorér de saidde beca beci guccár sáte gorér, ar añára hámoká nizor hók loiyóre Arkanot zaiyum en hoiyóre yó demand ókkol goijjé. Toi hás gorí onora maiyafuain diyó boyan diyé de asé, hás gorí jozbati sáte boyan diyé. Toi onora zibá niki demand goijjó, onora demonstration ore usong goríyore onora kessú demand goijjó de dahá zar, onora ki ki demand goijjó? International community ttún baade Bormar hókumotottún ar Bormar maré ehón lagatar zulum soledde inor babote. Beca beci cúkuriya gorír. Añára 2017 sal lóti yóre first anniversary genocide day hoiyóre aijja sát baror genocide day falon goijjí de, héçe bútore añára aijja sát bar óiye añára genocide day falon gorí de. Aziyar time or mazé añára first wave of genocide uggúa añárattú bordac goríyore Bangladecor mazé 7 bosór táa foijjé, 7 bosóror matát aiyóre abar genocide, second wave of genocide buli hoiyóre Arkan Army ye zibá niki añáráre genocide goijjé, Yíanoré añára zedún Ruáingga komiuniti bidecót asé, edecót asé, ín beggúne deikkí, ín beggúne fúinni, beggúne hoói fari. Tóile añáráre fas step jinosaid goijjé, seken step jinosaid goijjé. Tóile é hísabe añára Bormá sorharoré honó hálotor máze biccác gorí nofaridde tolla, añára aziyar zibá ennibasiri jinosaid de buli hoiyére falon goijjí hán nomborot, ibá intanecónal komiunitiré e hotágan hoó giyé dé, añáráre safe zone for Rohingya in Arakan diyóre, añárar dignity, safety, ar ziyán ekkán naingenda kuáñre asé, sissán loiyóre, añáráre ekkán safe zone banai zudi di fare dóile, añára joldittú joldi górot zaiyum boi hoddé hotágan hoó giyé. Kiyólla hoilé añára Bangladecór zobinor máze así, insánor hátele añára así dé, kintu añárar eçé education plan añárálla kessú nái. Ar dui lombóror máze eçé añárálla freedom of movement ó nái. Añára beggín ziyán ekkán zaga diyé híyanor máze 7 bosór guzori dé eçé, binná fozoror máze zudi añára uçíyoré suk káçi saidde óile, suk melíyoré añára saidde óile añára ki dekí hoilé plastic dekí. 7 bosóror ocántire aziyar dinor máze aníyoré añára endilla ocántit, endilla ferecanit así en hoiyóre añára duniyar máze zedún organization ókkol asé, itarar óite, UN Human Rights Council or óite, UN General Assembly r óite, UN Security Council or óite, añára Ruáingga beggún unite así, añáráre zudi tuáñra safe zone for Rohingya in Arakan buli hoiyóre zudi añáráre banai di fare dóile, añára joltilla, joltittú jolti zaibolla toiyar así hoddé hotáganoré fottí ekzonor motamotoré aziya duniyaire prokac goríyoré daháiye dé yián hoitó mone hoór. Tóile dui lombórot zaiyóre, añára zudi iñót táijar goijjé óile añárar ziín niki generation asé, ziín niki añárar gura fuainde fonná forer hoi asé, ítarattú honó future nái. Fonná forer hoi ekkán nam asé dé, kintu ítarar honó future nái. Kiyólla hoilé, añárar fuaindóre fonná foraiyóre zudi añára dhaktor banai no faridde óile, engineer banai no faridde óile, lawyer banai no faridde óile, judge banai no faridde óile, añára honó ekkán sis zudi banai no faridde óile, ei hísabe añárattú generation or future hoóde sis yían ekkuare black day boni giyé dé tolla, añárattú black day hoóde sis yíanoré aníyoré genocide day en hoiyóre añárattú aijja abar sóa duniyar máze zedún community asé hín beggúne fúniyoré añárar uzu motamot diyóre muúmikká zai faribó buli acá gorí abar sóa di. Kiyólla hoilé arekkán duniyar máze ehón problem bicí, Israel Palestine problem, Russia Ukraine problem, iín beggín problem duniyar máze ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán problem ói aiyér, kintu solution hoóde sistan honikka no tuwar. Toi solution ore tuwaibólla buliyóre nizor kucícore, nizor meénnotore, nizor baríkore, nizor talent ore duniyare daháiyore hotágan aros goijjí, añáráre safe zone for Arakan hoiyóre tuáñra banai do, añára joldittú joldi górot zaiyóre añára e decor máze dhaktor banaiyum, engineer banaiyum, minister banaiyum, judge banaiyum, lawyer banaiyum hoiyóre añára beggínor miliyóre aros goijjí dé óilde yían. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Ossé zodi duniyaye safe zone no der, suk andár gorí táikke, suk kári táikke, baade ar Bormaye wapes no lodde óite gile Ruáingga community ziín Bangladecor kemot asé, itarar ekkán moksod ki? Duniyaye zodi añáráre safe zone gorí no der dóile, international right or máze defense system óde sis yían asé. International e endilla kúli raikké dé, zibá niki Kulasamaga foicá máze muwada bain saira sellica asé dé eçé, noksu aicca di mimmi kengkama ko pentiba hoddé hotágan asé. Tóile kengkama hoddé yían international law r bútottu góliyóre añárattú zindilla goríyore duniyai thíyaiyé azazi hoddé sis yíanoré ainné, fottí ekkán decor máze fottí ezzon youth fuainde muúmikká loizaiyóre azazi muúmikká jan di, dhemak di, suk di, bála nozoriya diyóre zindilla system lainné. Acá goijjum zindilla system óiyore aibólla, añára zidún eçé kemor máze youth fuain así, hín beggún añára one platform ot así hoiyóre añára shoin goijjé hoddé sis yíanoré acá goijjí dé ki international community ye buzí faribó. Zodi ki ítara buzí fare dói tákile, añárar unity power ki hoddé yían incállah daháibálla buli añára razi así. Añárar unity power yíanoré eiyó no buzé, Miyolla iín no buzé. Tóile añára buzíbolla buli acá goijjí de kiyán hoilé, international law mazé sis yían asé, hoódde sis yían, defense system hoódde yían asé. Toi yíanor uore añára zudi unite así de óile, añárattú zudi takot asé de óile, añára kengkam mare ko penti gorí muúmikká zaiyum hoódde yían añára 100% buijjó na, aijja hoói di dahái félai. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Duniyaiye honó hotá no goillé, bóut 7 bosór foijjonto sai accílam, duniyaiye no gorér, yíayo zodi kessú thaim zodi no saá de óile añárar nizor kismotoré nize banaiyum, nize banaibólla toiyari beggúne mili zuliyóre goríyum. Onorar hotá duri riya baiththá mare. Ji, ji. Ji, ji, beca beci cúkuriya, one hoiyó de yían dicár asé, alhamdulillah. Toi ar ehón onora Arkanor bútore ehón zibá niki zulum soler, señsaseñsi soler, ar zorom mari manúic oinno tokolif hár mikkáttun aró beci barik ói giyé. Kiyólla Folostinor mare maa bol óiye de inor mare hom az hom zor no der, tará hána no faile no fadde. Itará zoror duk, fúñçor duk, itará beca beci fadde yíanolla. Onora ziín niki kemor báiyain ókkol asó, onora híbare Mog bagire military ki message diyo? Zedún niki añárar báiyain ókkol Arkanor zobinor bútore ehón asé de hodún manúic aiyóre 200 300 torobar foijjonto manúic moijjé háñsi giyói de, beca beci asé, doijjar mazé beca beci nosto óiyore mori giyói de asé, fanit dhufi mori giyói de asé, gura gura baiccá ókkol mori zargói asé. Hín gorónor mani óilde war crime buli hoi fare. Ítara ei añárar uore war crime goijjé, dui nombor mazé crime against humanity hoódde sis yían goijjé. Tóile hétolla buli ar bad baki asé de ítarare añárar torfóttu, ítara yíñot asé de ítara duk fadde yían añárattu beca beci ranna gorér, beca beci dilor mazé añárattu hoctho óiye, hoctho búk gorí no faribán óiye, Mogor international community re hotágan hoiyúm de. Zoldittú zoldi aros gorí, hotágan aros goittó saidde, ki buli hoilé, zedún niki ere bútore asé, uggúa loille zo commission fuisi goríyore, zoldittú zoldi tará manúic international community security r power loi, UN security r power loi tará héçe góliyore, ze añárar báiyain bóinain dún asé, zedún koum asé, hín beggúnore emergency diyan sis lage, duniyar mazé insán zinda tákite, ekkán óilde humanitarian aid, háibolla, sáwe neirella, ar ekkán óilde dabai ocúd, kessú beca beci zoruri, e diyan sis zoldittú zoldi goríyore taráre dibolla añár torfóttu aros goittó mone hoór. Ji, beca beci cúkuriya, ar one ekkán óilde taráre héçe yíanor mazé asé de duror mazé tái faribólla, safety gánore zoldittú zoldi ensure goríyore tará yían tái fare de endilla goríyore rakí dile beca beci bála óibo, e hotágan ó hoitó mone hoór. Ji, ji, beca beci cúkuriya, alhamdulillah, one añí ze kessú sual goijjí, one cúndor gorí juab diyo. Toi kiyólla video lamba no goríyore, baiththá mare añára Rohingya báiyain diyo buzí fareban, ar lamba hoiyore hono faida nai. Toi onora hotá óilde duniyai no goille añárar kismotore Allar modot loi añára nize baze banaiyore zaiyum, baiththá hotá. Incállah, añárar modot, incállah, Allar modot loiyore añára muúmikká uzaibólla buli añárattú beca beci mon asé yían. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Manpower asé, hoddé hotá yían añára aijja showing goijjí ítarare. Ji, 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 cúkuriya. One añáre hás goríyore Rohingya koumor muúntu kessú thaim diyo de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára e duror mare Rohingya koumottún bidai saiyum buli acá gorír, ar Rohingya báiyain de beggúne fúiniyore amol goríba buliyore acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruwa FDMN, añárar Ruwa FDMN RC torfóttu yore DBR ore beca beci cúkuriya gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.